الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا النار ولو بشق تمرة أو بكلمة طيبة. صدق الله العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah, huzure kúb cúndor gorí, lamba gorí, onora buzón de, babi gorí aró hoiyé. Toi añí dekí de añár horiyó boro zon ól beggún asé. Toi alhamdulillah, añára yiánor mazé zoma óiyi de NRC Berat Bonar Society-r fokkóttu ze dawot goijjé, dawotor mazé alhamdulillah añára sára di, toi beggún aiccé alhamdulillah. Toi muloto yián ekkán nek kam. Allah Rabbul Alamine formadde, hóde tuáñra forospor ogrosor ó, تعاونوا على البر. Hon haze? Hóde nek kamot. Nek kam óile bála ham, ze honó bála hamor modde forospor aggúai zo. Hóde ekzon zaibo hén no hoó, Allah ei zagar mazé honó ekzon zaile óile hén no hoó. Forospor. Tuñíyo zaiba, añíyo aiccú, ebabe. Tóile ebabe zodi ói táke, añí ekzon aile onora boi táki no fariba. Nek kam hoité, forospor hoité, forospor ziba cobdo hoór híbaye, añí aiccú, onora boi táiba, hén ói no fare. Añíyo aiccú, onorattu awa foribo, hé mani. تعاونوا, bála hamor mazé tuáñra ogrosor ó. واتقوا. Ar tokwa ektiyar goró, bói goró. Tóile añára ekkán ham goittó zaiyum, ham yián goittó zaile kissú niyom asé. Ze añára NRC Berat Bonar Society-r rokto diyum, ere rokto dito zai ere ei society ibár kissú niyom kanun asé, follow gora foribo. Erfore añára musolman háisiyote añárattú muslimin kissú niyom kanun asé, inóre añárattú follow gora foribo. Mane ze, tóile añára zodi in follow gorí, tóile añárar bútore tokwa aile. Tokwa mane añárar hámaká añárar bútore sára din nomaz forat táite hoódde hé mani no. Inor niyom kanun, ze zagar hé niyom kanun mani ar zaite hoódde. بالبر والتقوى. Bála hamot ogrosor on forospor. Tóile e rokto diya, yián ekkán boro ham. Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallame formadde, hóde tuáñra sodkar duara hóde jahannamor oinottu baso. اتقوا النار ولو بشق تمرة. Hóde ki diyaré? Zodiyo tuñí eggúa hizuror ekkán silka, ekkán silka sodka gorar maddome óileyo tuñí nek ham gorí farodde óile, hé sodkar nek ham híyanor maddome óileyo tuñí jahannamor oinottu baso. Tóile Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor ei hadis duara buzá giló de, jahannamor oinottu basor ze ufai ól asé, héçe bútore boro ekkán ufai óilde ki sodka. Sodkaye jahannamor oin loi mukabela gore. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, zodiyo tuáñrattú dur cokti somorton nái de óile, وبكلمة طيبة, eggúa cúndor nekkar eggúa baikko diyaré óile, ekkán cúndor hotá hoiyaré óileyo, hóde tuñí sodka goró. Tóile bála ekkán hotá hon, yíano sodka. Ekkán bála hotá hon, nek hotá hon, yíano sodka suwab. Bála hamor hukum gora, bura hamor nicéd gora, sodka suwab. Zodiyo yián foroz, foroz amol gorí gorí zonor fore tohón ar foroz no táke, wajib sunnotor dike zagói. Tóile iín sodka suwab. Tóile ér bútore añára zehetu Rohingya córonarti hísabe añára zibon gorí raziya, tóile añára azibon kiyó añáráre dedde asé dé, añára didde héen tó nái. Tóile añáráttu nái. Cútorang añára honomikká zaiyaré sai sóori gorí háibar moto hono añáráttu héi cúzuk íba nái. Tóile añára eçé ziín der híin loi añára thaim bazi háile ar zone añára dibar hottú. Kintu Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, óde Nisor átottú ar uoror át hoóde bála. Nisor átottú uoror át bála. Keéne? Uoror át hoóde híyan uottú dile nisottú lode. Uottú honódin loit fare né? Uottú dit fare de, loit fare de nisottú. Héene Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, "اليد العليا خير من اليد السفلى." Nisor át ottú uoror át kúb beci behétor. Tóile ze Allah Rabbul Alamine añárar báiyaindor matár mazé ekkán zinis diyé, híyan loi ar eggúa sosaiti gorí, tóile añára eggúa dóre data sónstár bútottú ze añára ói faillám, Allah Rabbul Alamine añára goráiyo, añárattú Allar hañsé kúb beci cúkur gorá foribó. Ar ze zinis añára dir, rokto dir, e rokto yián to boro ekkán azim niyamot. Añára hottú huzure hoói giyé, rokto kúb beci ekkán boro niyamot, ziyán noóile manúic no bañse. Sutorang, ei ze ere leká asé de ki, rokto din zibon bañsan. Tóile rokto dile zibon bañse. Honó manúicottú rokto cúnno ói giyé goi, ekebare rokto fúrai giyé goi, tóile manúic íbar rokto no tákonor harone mara zaibo. Zodi one aññí zodi rokto dito óito gile, tóile manúic íbar zodi kessú zibon bañsito óide, tóile manúic íbaye er fore zaiyóre zodi kessú ebadot goré de ói, oboicco aññí one sóab no faiyum né? Ke? Ekkán rokto di de híyan sóab huzure hoói giyé. Rokto hámaká aññí muslimore diyum de, ó muslimor hañsé ar rokto zaiyé no faribó, e hotá noó. Añára musolman, añárar Islam dormo cíkaiyé de nobi Arobi sallallahu alaihi wasallame. Íba ki húde musolmanolla nobi naki sára biccolla nobi?